Ethe uThixo ungazilibali ngomso. Amen. Amen. Ngoba abanye abantu balibala. Haleluya. Amen. Ufumana into namhlanje ngomso iyekile. Haleluya. Amen. Okanye ingena kule bese iphuma kule. Haleluya. Amen. Nale bese yazi aphele sengayazi. Haleluya. Amen. Ukuthi verse 2 ukuze uyibazele ubulumko intoni indlebe yakho. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba xa ungenabulumko indlebe yakho iyafana ikho. Amen. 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 Xa ungenabulumko ungangayazi into ozowuyazi ngoba utheni? Awunabulumko. Haleluya. Amen. Ithi uyibazele ubulumko ntoni? Indlebe yakho. yakho. Uyithobele ukuqonda intliziyo yakho. Intliziyo kufuneka ithotyiwe ukuze ikwazi uthini? Masiyibize ngesilungu uku-understand. Understand. Amen. Amen. Intliziyo kufuneka ithobekile ukuze ikwazi uku-understanda. Sifikela bese siya khona. You Amen. understand. Amen. Hallelujah. Amen. Because awuntaba kungashunyayela ivesi kuwe kuphela i-10 years. Amen. Wena ivesi ibishunyayela last year akho iyi-one oyaziyo. Amen. Amen. Okanye kwiintshumayelo zonke ezenziwe kule nyanga iphelileyo wena khona iyi-one ehleliyo kuwe. Amen. Kanti usola uba mawuthini? No understand. Understand. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba umntu angashumayele evutha nyhani nyhani uba uyavutha. Amen. Iphume inkonzo. Amen. Akho noyi-one o-understandileyo. Amen. Omnye shumayele ecolisise njengopawulosi abanye baphume bengavanga kanto kubantu baswele ntoni Uku-understand. bemamele uba eshumayele edasule andaqhumaqhume ime ngomlenze omnye nanto Amen. qha into abayiqondileyo Amen. abayibonileyo amen Amen. Izwi lona batheni khange bali-understand Understand. ngoba ide ndawo uzamkele iintetho zam kha bazamkele babukele ubume bakhe. Amen. Hayi ebenxibe kakuhle le game, hayi ebenxibe kakuhle le game. Amen. Hayi uthele ilizwi, hayi oko wagqibela amanzi apha, hayi uprofetile le game. Amen. Amen. Khange babazele bazamkele intoni iintetho Iintetho zakhe. zakhe. Ithi uyiqwebele kuwe intetho yam, kha bayiqwebele kuba intetho kaThixo ngalaa mntu. Amen. Amen. Bavile uba uprofetiwe lo kwathiwa nguye lo wenza lo, lo uye lo wenza lo qha. Amen. Iphume inkonzo. Amen. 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 Kanti ke ngoku kushota uba bathini? Ba-understand. Ba-understande intetho kaThixo ukuze bazokwazi uqwebela babe nobulumko bakwazi ukuthobela ntoni iintliziyo Iintliziyo zabo zabo. baze.